Nau mai, haere mai rā e te iwi ki tēnei kaupapa nui whakaharahara e kī ana ko te Iron Māori with a twist. He wero tēnei ki waenganui i ngā marae, so that's pretty exciting. Let's go check it out e te whānau. Kei konei, kei taku taha, ko ētahi uri nō te marae o Arimapa. Tēnā koe te whaea. Tēnā koe. Kei te pēhea? Kei te pai āianei. Rawe. Nā, ko koe tētahi i kauhoe i te rā nei, nē, kōrero mai mō ō wheako. Ā, ā, katahi anō ahau ka mahi pērā i roto i te whare. Ko tāku he kauhoe i roto i te moana. Āe, engari he āhua paku rerekē, engari he rawe nā te mahana o te wai, te rawe o te haumaru o te whare, koinā, ia, me te, me te āhua anō i waenganui katoa nā te kaiwhai, āe. Ko wai koe, ā, he aha tō marae? Ā, tēnā koe, ko Rongopai Kera tēnei, ā, he masa nō te marae o Waitata iwi a Mōhaka, ki Te Wairoa. Ka rawe. Nā, kātahi anō koe ka mutu? Āe. He aha tāu mahi i te rā nei? Ko taku mahi nei ko te, ahakoa i kī a te oma, koe no ka kī koe no, i te taha o aku hoa piripona nei, mātou nei ka haramai ki te, mi, ki he timatanga mā tātou Ngāi Māori, ki te whakaoranga i tātou i roto i tēnei āhuatanga katoa o te reo Māori. Ka mau te wehi. Ka whakaaro mō te kaupapa nei, te Iron Māori, me ōna here? Mīharo rawa au ki te kite i te āhuatanga o te kauhoe nei, ko kite te haumaru o tēnei o tā mātou whānau, pērā tonu i te wā i kā rātou eke paikikara, me te hīkoi, you know, mīharo ki tēnei o tā mātou hāpori kia whakarite he, he, me kī, he rēhi pēnei ki wēnei nei. How long have you been practicing or training for? I've been training for the last 50 years for this 5k run. Ka pai. And do you have any encouraging kupu to any other marae? What would that be? Oh, just get out there, whānau, and do it. Yeah, it's fun today. It was a good vibe. Yeah. Nice whakapakari tinana. I'm Terry Lee Tupu and I'm representing Whetumarama from Frasertown. So how you feel now? How's it all? Oh, how's it amazing now that it's done. yeah. It's not our first time, like yeah. it's not our first rodeo. We've done it before. It's so much fun and we're not athletes. Like, you don't have to train for the Olympics. It's all whānau orientated yeah. and they awhi you along the whole way. yeah. He aha ō kupu akiaki ki ētahi atu? Oh, tēnā e kuia koe he koroua rānei pēnei i a au, ā, kia kaha ki te whakapakari tō tinana kia pai ai tō mahi māra kai, māra puti, ngāwari te mahi wīra, ini, takaparakatehi i a koe i pai mō tō tinana, āe.